raju parandus võrreldes eelmise aastaga . ja auto number 86 läheb nüüd Keiu Vatter . see ei saagi korralikult kohalt minema , aga nüüd on hoo üleval , nii et Keiu läheb . ja Keiu on siin ka varem kaasa sõitnud , 2016 alustas , siis väga rahulikult 169 km/h oli ta tippkiirus , eelmine aasta juba 230 . nii et Keiu võiks ka selle siin äkki nüüd üle sõita . samal ajal stardipositsioonil on Eeva Rohtla , nii et naisvõistlejaid meil siin tulemas on . Keiu Vatter teeb isikliku 235 tuleb Keiule